Talan kero nyone tani tablo nabaha jajai mo no nehelen toko nehelen mungunon akeno yera de yamu toko de tale nakero nyone awe tablo kho namma ne ta pita malele awe na supota podoni asidipio mo no tablo kho nabaha lukwe jajai nabaha le kali kese keso amu yu je mo no awe na ole keche kho le keche kho mu yu je mo no ti yu tu awe asuke na ge kro ha mo no akhone le yada te yamu ko de tale pakera wa nyone tlo magne ta pita malele tegi mo no ake na ba ha ye blor kho na ba ha kese keso da na ba ha do da kali na ba ha thi tamata khu na ba ha thi te tuwa tu na ba thi mun kan no pho mun pho ba ti ta ge ta wa wo yi mo no ko ne la ye la te yamu ko de ta blor ko ba thole ke che kho cho je yi mo no yi mu ma yi ta lor ka de ge to lo te me li du no yi su ke ge ma le ne mu ko chu li ba lo mu ko chu ta ro no cha na la yi pha ge nya no te me li da wa ta ni ya ye he ta lor ka ye tu ba ge ta len ke ro nya ne ta ni ta blor na ba ha je yi mo no tani the blog tani ki blog mo no taman me ha don ni lo awe ake na tu ba atlo cho tani to mo no taman ba ha phaye ji ma ta blog ne yi tani the blog de kra ha mo no yi na ha je lo na ha mu ma yi ake ta lo ta yi tu ne he o bi o ta ne o mo o khu ne kwa fo ne he len to ko ne he ne mu no ne he da na mu ga party ne he na cho na he na no ne he na de pho ne he da na pho ne he na di ne he na li ne he na lo kro he mo no ta la ta ke ba sukhe chana pha gi nya you call na blele Allah ni